Sut ydych chi? Mae'n neis gweld bod na gymaint ohonoch chi wedi tiwnio mewn heno ar gyfer yr ail Insta Live sydd gennym ni yma ar y sgwrs y Soffa Goch o Theatr Baracaws. Os ydych chi'n cofio wsos dwytha, o gyda ni Mara Llywelyn sydd yn gadeirydd yn bwrdd ni, a gaethon ni sgwrs fendigedig efo hi. A wsos yma, dwi mor falch o ddeud na y gwestai arbennig ydy Carwyn Williams, croeso car. Diolch yn fawr. Mae'n stupid deud croeso ddod ydy, achos lle bach di ydy hwn. Hwn ydy'r cwt technegol, really, da. A dyn ni'n gwario rhan fwy ar amser efo'i gilydd. Yn union, so mae hynna, ia. Ond mae gennau dipyn o anwyd, fel da chi'n gallu clywed, mae'n siŵr, heno. So, dwi'n trio peidio anadlu gormod o'n yna chdi car, achos mae'r rhan fwyaf o staff Baracaws di cael yr anwyd, dwi yn ymddiheuro, so dwi'n rili eisiau chdi gael yr anwyd. Anyway, enough about that. O'n i jyst isio i Carwyn fod yn westai, achos dwi jyst yn meddwl bod dy stori di yn ddiddorol iawn i bobl sydd falla ddim isio mynd i goleg, sydd falla ddim yn siŵr be maen nhw eisiau gwneud, ond bod gennyn nhw ddiddordeb yn y byd theatr. Ac i ddangos bod na daith wahanol i bawb, a mae Carwyn, dwi'n meddwl, yn stori sydd yn dangos hynna go iawn, a dwi yn edrych ymlaen yn ofnadwy am y sgwrs yma efo chdi, cos he's a good egg. So, chdi ydy yn rheolwr technegol ni. Ti'n rhan o staff. Esfaint, Twan? Yn llawn amser, dwi mond yma ers Ionawr flwyddyn dwytha, so just dros flwyddyn. Ond oedda chdi yn ffrilansio yma, a ti wedi gweithio yma am flynyddoedd do? Do, wel, os da ni'n mynd i cychwyn, pan nes i cychwyn hefo Baracaws, fes i yma'r brofau gwaith, blwyddyn 10 ti'n gorfod wneud. A oedd Baracaws yn gweithio ar sioe Gai Fod adeg yna, ac oedd Thomas Moore yma adeg yma hefyd, a wedyn o hynna, cwpl o flynyddoedd, dwi'n meddwl rhyw flwyddyn neu ddau wedyn, nes i, oedd Baracaws yn gwneud taith drwg, ond oedden nhw'n gwneud taith llyfrgelloedd o'r sioe, so oedd fersiwn scale down o'r sioe, so nes i wneud hwnna hefo nhw, basically am ddim, just i fi gael, cos o'n i mond yn cychwyn allan yn neud stwff sain adeg yna, so just er mwyn cael profiad a bod yn y maes o be bynnag, o'n i'n bothered am cael pres am wneud ar y pwynt yna. A wedyn, ar ôl hynna wedyn, nes i wneud rhyw gyfnod hefo Twf Cymru oedd yma'r... Twf Swyddi Cymru. So nes i bloc bach efo hwnna, a wedyn eisiau'n freelance, a o hynna bron i 10 mlynedd, os na 10 mlynedd yn ôl. A wedyn ers hynna, dwi wedi gwneud bob un sioe Baracaws heblaw am un, sef rhyw un sioe glwb. Mae hwnna'n ei hun yn ffantastig, dydy, bod chdi yn freelansio ac eto bod chdi wedi gwneud bob un sioe ers 10 mlynedd. Mae'n amlwg bod chdi di sort of ffindio dy le mewn ffordd, dydy. O'n i genuinely yn gallu cadw ffwrdd o'r lle. Doedd o moch gynnau, doedd o moch gynnau be oedd y sioe na dim byd. O'n i just isio bod yma ac isio dod yma i weithio. So unrhyw adag oedd nhw'n gofyn i ddod yma i weithio, heb iddyn nhw even dweud be oedd y sioe, o'n i just like, yeah. Oedd chdi niwsans, basically. Ie. Ac cyn, even sort of yn dweud, os o'n i'n dweud sain neu golio, o'n i genuinely ddim yn cerio. Which is that, be bynnag ydi o, ie. Mae hynna mor lwli. A ti'n gwybod beth dwi'n licio am hynna, de? Dwi'n meddwl, ti'n gweld y bobl ifanc hynna, ar hyd y daith, dwi'n meddwl, diolch moch yn lle wyt ti. Maen nhw'n sefyll allan, maen nhw'n sefyll allan i fi dros y blynyddoedd. Y rei, ti'n gwybod sy'n nid am ddim i ddechrau, just achos bod nhw isio profiad, bod nhw just isio bod yn rhan o rhywbeth. Ac yn amlwg, dyna lle oedd dy angerdd di, dyna lle oedd y passion di mewn ffordd, de? Ie. Na,
bob un cynrychiad dwi wedi gweithio ar, dwi Ma' hwnna rili mor enjoio. lyfli. So, dwi eisiau gwybod, sori, dwi'n hitio'r set yma na. Na ni symud y ffwrn neu fyddai di recio'r set. So, dwi eisiau gwybod am y Carwyn ifanc o'n, achos ti'n dod o Benllyn. Sut hogyn bach oeddach chdi yn yr ysgol? Sut hogyn bach oeddach chdi i dy fam dy dad? O, dwi'n yn gwybod i mam a dad. Gweithio ni'n hogyn da. Di reidus? Swnllyd. Swnllyd. Mae hynna'n definite. O ran y swnllyd, o'n i'n joio chwarae drums. Hynna oedd yr brif thing iddo fi oedd yna, dwi'n meddwl. Chwarae drums bob diwrnod. O'n i ella efo'r ochr ysgol a'r ochr addysg a falle oedd hwnna'n cweit yn dod mor hawdd. Rhan o'n bod fi'n effernol dyslexic. Ond achos dwi'n meddwl, cos o'n i wedi ffeindio rhywbeth o'n i'n really joio wneud, oedd o bron fatha, diolch much am hwnna. Dim bod ysgol ddim much, dim hynna o gwbl, ond o'n i'n gorau poeni bod fi'n stryglo hefo hwnna, achos bod gynna fi, ella oedd o bach yn naif o'n fi'n feddwl fatha, fyddai'n sorted gwella chwarae drums, cos dim bod na llawer o bres yn neud hynna. Ond hynna oedd cefn ym mhenni, o'n i'n just dda, mae gynna fi'r thing yma. O dim just chwarae drums, o'n i'n mynd i glanithwy a falle, so oedd yr ochr perfformio'n reit gry yn y mywyd i yr oedd yna. So'r drymio, felly, pryd ges di dy drum kits cyntaf, ti'n cofio y diwrnod nath y drum kits gyrraedd? Wel, dwi'n mynd cofio fo, achos o'n i mor ifanc. Dwi'n meddwl, ie. Mae'na llun, dylswn i wedi dod ar llun o fi, ond mae'na llun ohono fi adra. Y diwrnod nes i gael drum kit. O gennau, pan o'n i'n fach, o gennau un o'r drum kits, plastig, hynna. A dwi'n siŵr o'n i wedi chwalu fo'n ddarna, so just plastig oedd o. Ond wedyn, y diwrnodolig nes i gael drum kit seis go iawn. Mae'r drum kit yn edrych yn anfarth. Mae'r drum kit yn edrych yn anfarth, neu dwi'n edrych yn tiny. A prin yn gallu cyrraedd y symbols a felly fel expo mor fach. O, ta be, mae rhaid i ffeindio'r llun yna. Na ni roed o i fyny, definite. So, y drymio, briliant. So, oedd hwnna rhyw fath o rhyw ddiangfa i chdi, mae'n siŵr oedd, achos, ges ti dy ddiagnosion dyslexic, faint oed oeddech chdi pen... Pan eis i ysgol Botwnog, oedd hynna, blwyddyn 7, rhyw 10 oed. Dwi'n mwyn gwybod os yna, achos mae mam fi yn chwaer i yn dyslexic hefyd. So, dwi actually ddim yn cofio os mae mam nath ofyn yr ysgol i cael testio neu os o'r ysgol oedd di initiatio hwnna, math o beth. Ond dwi'n meddwl, dwi'n falch iawn bod hynna wedi digwydd yn ifanc, achos ti'n clywed gymaint am pobl sydd ddim yn cael ei diagnosio am flynyddoedd, a mae'n confusing iddyn nhw, achos maen nhw'n mynd yr holl amser yma heb ffigur allan, pam dwi ddim yn dallt hwn fatha mae pobl eraill yn dallt o, a wedyn mond pan maen nhw'n hyn wedyn yn ffeindio allan, hynna oedd o, a wedyn ti'n ffeindio yr ffyrdd, mae yna ffyrdd eraill o ddysgu hyn i gyd, so dwi'n lwcus uffernol bod hynna wedi digwydd iddo fi'n ifanc uffernol, a dwi yn meddwl bod o definitely di siapio ffordd dwi'n gweithio wwan, ffordd dwi'n neud yn waith i wwan, a dwi'n meddwl sut dwi'n cyfarthrebu hefo pobl a ballu wwan. Achos bod fi yn ysgol yn stryglo efo'r ochr addysg, ac o'n i constantly'n gofyn i athrawon
be di hwn, be di hwn, be di hwn, be di hwn, yn constantly gofyn y cwestiynau yma. A yn yr diwydiant da ni'n byw wan, dwi'n meddwl mae o'n uffernol. Mae o'n math o ddiwydiant fy na neb yn gwybod bob dim amna. So, mae'n bwysig uffernol bod pawb just yn constantly gofyn cwestiynau. A os dwi just ddim yn dall rhywbeth, just gofyn, mae'n mynd i safi amser i fi, i nhw, i pawb arall. A wedyn, mae pawb just yn dysgu mwy. A dwi wedi sylwi hynna am dana chdi. A dyna di bywyd. Gwers fawr yn osog gan Carwyn Williams. Ie. Ond dwi wedi sylwi hynna amdano chdi. Dyna, dwi'n meddwl sydd yn neud chdi'n berson mor agored a berson hawl gweithio hefo fo, ydy bo chdi yn gofyn, a ti'n agored iawn. A mae'n siŵr, fel ti'n dweud, mae hwnna'n dod o'r dyslexia, mae'n siŵr dydy. So, fel ti'n egluro, dwi'n yn gwybod, so, a ti wedi bod yn lwcus bod chdi'n gallu bod yn agored fel a, dweud, dwi'n yn gwybod, so mae rhaid i fi ofyn mwy. Clywed gymaint o weithio, dydy pobl ddim eisiau gofyn achos sydd wedi gwneud rhywbeth neu dydyn nhw'n dall rhywbeth achos bo nhw on. A dwi yn hollol dallt lle maen nhw'n dod o efo hwnna hefyd. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig i bobl wybod. Mae o'n hollol ffain i ofyn. Dwi'n gwybod bod chdi hefyd yn gwerthfawrogi y gefnogaeth ti wedi gael. Mae yna lot o bobl dwi'n gwybod sy'n bwysig iawn i chdi yn dy fywyd achos bod nhw wedi rhoi yr agoriadau na chdi yn gwybod y struggles oedd chdi'n mynd drwyddo fo. Achos dwi'n gwybod bod yr ysgol, ges ti ysgol gefnogol? Yr ysgol, i fod yn ysgol Morfa, oedd yr ysgol Morfa, mae dal yn, mae ysgol Morfa mond yn mynd i blwyddyn 3, ond ysgol tiny. Oedd ni a Plas yn fanna, dwi'n meddwl oedd hi wedi pigo fyny bod gynnu fi rhyw fath o rhythm, so mae hi wedi dweud i mam a dad. A wedyn, yn ysgol uwchradd wedyn hefyd, oedd y prifathro Gareth Jones oedd o'n yn gadael iddo fi gadael ysgol bach yn gynt i mynd i wneud rhyw gig neu mynd i wneud rhyw... Achos oedd o'n gweld, fan hyn lle mae o i fod. Ella. So, just y ffaith bod o'n gadael iddo fi wneud hynna. O, mae hynna mor bwysig dydy Carwyn. I gael rhywun fel yna sydd just yn gallu gweld lle oedd y gryfderau di de. Ac yn gallu gweld mae eisiau wneud yn siŵr bod... A wedyn dim just bod nhw'n gweld y gryfderau, ond wedyn mam a dad wedyn yn gadael iddo fi wneud o hefyd wedyn. Hwna... God, dwi ddim eisiau plentyn sy'n chwarae drums, da. Dwi'n really ddim. Dwi'n eisiau rhywun sy'n byw drws nesaf i chwarae drums, da. Dwi'n eisiau gwrando pobl chwarae drums. So, mam a dad wedi gorfod diodda efo rhywun yn chwarae drums am yn tu nhw am 20 mlynedd. Mae hynna'n mental. Dwi'n meddwl bod y fam di, Eira, dwi'n meddwl bod hi actually yn gwylio, so da iawn Eira, Oedd Carwyn neud be oedd o'n licio neud. Achos erbyn nhw'n, dwi'n gwybod ges ti enwebu yn Gwobra Selar yn ddiweddar fel Seren y Sîn, Ros Data, gath i, da ni'n mynd i sôn am hynna. Ond wyt ti'n chwarae efo... Mae'n hyddi fo. Mae'n hyddi fo, chwarae teg iddi fo. Ond ti'n Seren i ni, ti'n Seren i ni. So, ti'n yn chwarae efo gymaint o fans, a dwi'n gwybod mae gen ti ofn enw nhw heno, achos ti'n chwarae efo gymaint o'n nhw, mae gen ti ofn gadael rhywbeth allan. A os ti ddim yn chwarae efo nhw, wyt ti unau yn goleuo nhw neu wyt ti'n neud y sain iddyn nhw. So, wyt ti'n... Mae hwnna'n cymryd gymaint o egni ag amser, ond sut wyt ti'n llwyddo i wneud hwnna? Achos dwi'n gwybod mae dy benthnosau i gyd yn mynd. Mae'n amlwg mae hwnna i gyd yn dod at ei gilydd o dan yr ambarel technoleg yma, eto mewn ffordd, dydy. Ti'n beth sydd yn rili gyrru chdi. Ynddi. Mae efo'r peth egni, mae yndi a na di, mae'n cymryd lot. Yndi mae yn cymryd egni, ond dwi'n joio fo gymaint a
mae o'n dod yn eitha hawdd erbyn wwan a falle. Mae'n teimlo oedd o dydio, mae'n cymryd lot o egni wedyn. A mae'r holl fandiau dwi gyd yn gweithio efo. Enwa chydig o'n nhw? Gwilym, Ffydli, Cyncwsg, Cube, hynna di'r... Ie, dwi'n mynd i gael... Neis dyn nhw hynna. Neis stuff, ie. Maen nhw gyd... Mae bob aelod o bob band just yn... Mae bob band yn teimlo fatha teulu. So, mae gen ti fatha perthynas amazing efo'r holl bobl yma. So mae hynna'n neud o'n hyd yn oed hawsach eto wedyn. Ond ie, mae o'n lot o waith calad. Ond mae'n clas. Ie, ti wrth Mae mor anodd esbonio fo. Os dwi ddim yn neud o, dwi'n... Fatha, os mae gennau noson off neu be bynnag, yn aml iawn, dwi'n gweithio ar rhywbeth i un o'r bandi, neu rhywbeth technegol, neu rhywbeth fel la i wella, neu be bynnag fel la, achos dwi just constantly isio neud o. Be dwi wedi sylwi efo chdi ydy, a dwi'n ond, yn amlwg di gweithio efo chdi at chydig wythnosa, ydy, os y ti'n cael rhywbeth yn dy ben, o ti'n mynd am... Fatha, enghraifft, mae heno chydig bach o jyglu chdi, dydy, achos chdi sy'n edrych ar ôl yr ochr dechnegol yn fama i gyd, so ti'n gwisgo 2 het, a ti fasa rhywbeth yn gallu mynd o'i le, achos mae gennym ni 3 camera, mae gennym ni bethau sain, chdi sydd wedi setio hwn i gyd i fyny, ac eto ti'n yn fan hyn. Ond unwaith nes ti sylweddoli, mae gennym ni soffa coch, da ni'n mynd i wneud, oedda chdi on it, ffeindio allan yn union sydd oedd hwn i gyd yn mynd i weithio. Mae'n amlwg, unwaith wyt ti'n cael rhywbeth yn dy ben, wyt ti'n mynd amdani, dwt? Ie, dwi'n meddwl, efo bob dim dwi'n neud, dwi wastad eisiau neud fatha 100%, fatha yr ymdrech gorau fedrai roed i fewn iddo fo. A wedyn, even os dydio ddim yn gweithio wedyn, dwi'n gwybod wedyn, dwi wedi neud yr absolute gorau dwi wedi... Cos even hefo hwn, mae pobl sydd yn pobl cameras yn mynd i sbio ar hwn a mynd, regi. Dwi wedi regi. Eira! Faint o eira? Ti'n gweld mae dy fam yn... Ie. Dwi'n gwybod bod nhw'n mynd i fel hynna, ond dwi'n gwybod att hyn di'r gorau dwi wedi gallu gwneud efo yr offer sydd genna i. So dwi'n hapus o hynna. Wel, da ni'n hapus iawn. Mae rhaid i mi ddweud. So mae wedi bod yn daith o fod yn neud prefyd gwaith yma dros ddegawd yn ôl i fod yn reolwr technegol, a mae'n stori mor lyflu bod chdi wedi gwneud bob dim o'r cynrychiadau ers y ddegawd yna, yn amlwg wedi ffeindio dy angerdd. So, oeddech chdi'n ffrilansio, oeddech chdi am flynyddoedd sydd yn golygu, wrth gwrs, bod chdi'n mynd o un cwmni'r llall, yn gweithio fo gwahanol gwmnïau. Dwi'n gwybod bod chdi wedi cael mentoriaid da iawn yn y llefydd yna i gyd. Oedd y pobl yna, fel oedden ni'n sôn am Gareth a Nia Plas, mam a dad a pob yla, mae yna, ers i fi fynd yn freelance wedyn, oedd yna gymaint o pobl, so Lewis sy'n Fran Wen, o'n i'n mynd i ddweud pistachio, Cara McQuilling, hynna di enw i'n contact fi yn rhywun, so dwi'n just yn meddwl pistachio, beth yna. Cara McQuilling, Gareth Bont, pobl yna oedd dwi'n mynd i ddweud y cenedlaeth hyn, cos dydyn nhw ddim llawer hyn a fi, o gwbl. Dydyn nhw ddim llawer hyn a fi, ond oedden nhw yn y maes a di cael cwpl o fynyddoedd o profiad cyn i fi ymuno. So, pan o'n i'n cychwyn mynd yn freelance wedyn, ac oedd y pobl yma yn dangos y ffordd iddo fi a falle, Berg M sydd yn Berg Haws hefyd, nhw ydy'r pobl, a mae yna fwy hefyd, ydy'r pobl sydd wedi dysgu eitha bob dim. Dan Jones yn un arall, mae o'n voice-ain
insane. Dwi'n meddwl mae y person sain gorau yn y byd. A dwi jyst dysgu gymaint gyda fo. Ond mae'n bwysig. Ond eto, mae'n dod yn ôl i'r thing oedd o gofyn cwestiynau. Dwi wedi gofyn, dwi'n meddwl bod fi'n textio law gymaint. Mae'n siŵr bod boi'n, mae'n caid y geg. Dwi'n textio fo gymaint o weithiau, be di hyn? Sut dwi'n neud hyn? Sut dwi'n neud hyn? Sut dwi'n neud hyn? A wedyn dwi'n cogio bach na wedyn syniad fi. Hwna'n glyfar iawn. So dwi'n reid y clod iddo fo wan. Bob dim dwi'n neud, sy'n neud a lew dyn nhw'n gael. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n rili dod drosodd fel rhywbeth pwysig iawn yn dysgwrs di ydi gofyn. Dwi'n rili meddwl bod hynna'n bwysig. Achos mae lot o bobl sydd ofn gofyn. Da ni gyd i bod mewn sefyllfaoedd lle falle ti chydig bach allan o dy ddyfndar ar y dechrau, neu mae bynnag, ofn gofyn. Wel, dwi'n meddwl, Hefo hyn, dwi wedi holi Rhys Grêl, Dion, Dafydd Owain, Dafydd Cowboys, yr Dafydd sydd i gyd yn Gymru. Dwi wedi holi nhw am gymaint o stwff fatha sydd i cael hyn i weithio. So just hynna di o da, just gofyn cwestiynau. Ia, gonestrwydd da, mae'n ball dydy. So pen ges di y cynnig wedyn, neu pen ddweud di am gyfweliad i fod yn reolwr technegol yn Theatr Bar y Caws, so yn amlwg wyt ti'n yn rhan o'r staff wan. Oedd hwnna'n penderfyniad eitha anodd allai feddwl, achos oeddech chdi'n gwneud gymaint i wahanol o gwmnïau fel mae'r byd yma, mae'n rili anodd. Mae rai chdi gadw'r gwaith yn dod i mewn drwy'r amser fel freelancer, fel dwi'n gwybod ys blynyddoedd. Ti'n gorfod cael y geiniog nesaf ddod i mewn a wedyn, wyt ti'n cyrraedd lle fel un lle mae gen ti dy gyflog sefydlog a balli. Oedd hwnna'n rhyw fath o benderfyniad bod chdi isio gweithio mewn un lle a bod o'n yn rhywbeth fwy sefydlog mewn ffordd na bod o gwmpas y lle drwy'r amser. Nes i mond cymryd y job er mwyn cael mortgage. Na, oedd o'n lot anoddach penderfyniad na o'n i fel fysa fo. Achos pan o'n i'n freelance, cefn am hynny, o'n i kind of yn meddwl eventually, gobeithio fyddai'n gweithio llawn amser i'r Cymru. Ond wedyn pam nath o actually ddod wedyn, o gynnau'm syniad be'n neud. Zon am lew eto. Nes i holi load, cos o load i bod mewn sefyllfa debyg, oedd o di bod yn freelance am chydig wedyn, oedd o'n wedyn oedd o'i frawen a falle. Oedd o'n rili anodd, achos o'n i'n teimlo beth dwi'n colli yr holl cysylltiadau yma dwi wedi gwneud fel freelance, which mae hynna'n really stupid i fel, achos obviously dwi'n mynd i colli y cysylltiadau yna o gwbl. A nath o gymryd dipyn o amser iddo fi, yn amlwg dwi'n gwybod o'n i'n jocian amdano beth, ond mae'r ochr bod fi'n cael cyflog sefydlog wedi, mae o yn help, achos ella pan o'n i'n just yn freelance, oedd hwnna cefn ym mhen, dwi'n gorau constantly pwysio i just cadw'r pres i ddod i fewn, a wrth wneud hynna, mi nes rhyw 2 flynedd, ella bod yn 3 mlynedd, wrth wneud hynna, mi nes i losgi allan. A mae hwnna'n rhywbeth, ella sy'n mynd gael ei trafod digon yn fatha bryd freelance yn yr diwydiant yma. A wedyn, ond mae'n shit, cos mae'n spoilio bob dim wedyn, pan ti'n losgi allan wedyn, ti'n gallu gwneud un byd, ti wedi colli credigrwydd chdi i gyd a bod dim fel a. So, mae'r elfen cael cyflog sefydlog oedd o'n rhan o rhan bach illa, ond mi oedd o'n rhan o penderfyniad o ymuno'n llawn amser.
Ond wedyn bydd yn hilarious wedyn, unwaith nes i wneud y penderfyniad, o'n i dda, obviously hyn di'r penderfyniad iawn i wneud. Pam nes i gymryd gymaint amser i feddwl amdano fo, a wedyn, efo'r be o'n i ddweud efo cysylltiadau yna, dwi'n mynd i gallu colli dim o'r cysylltiadau yna. Dwi'n dal yn cynnig rhan fwy o'r stwff o'r band i gyd yn gwneud o falle. Ond mae gymaint o'r gwaith... Oedd hyn o wir pan o'n i'n freelance hefyd, ond mae'r gymaint o gwaith dwi'n gwneud yn Baracaws yn helpu efo'r stwff dwi'n gwneud efo bandiau, ac vice versa hefyd, mae'r stwff dwi'n gwneud efo bandiau, mae'n helpu fi efo stwff dda bod yn greadig. Cos mewn bandiau dwi'n... A fama dwi'n surrounded efo pobl sy'n hollol greadigol. So ti'n cael... Mae pob yn constantly bounsio syniadau off yn gilydd, a ti'n gallu applio fo i'r ddau... I'r ddau thing, doedd. Pe dwi'n licio fyd, o weld chdi a Ber a Ems yn gweithio efo pobl eraill hefyd ydy, mae yna wastad bobl i mewn ac allan o fan hyn sydd unau yn dod i fenthyg stwff, neu dod i ofyn am gyngor, neu dwi'n licio'r ffaith bo chi ar yr ochr yna i gyd yn helpu'ch gilydd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan o ethos Baracaws hefyd. Dwi'n gwybod bod chi'n, fel tri, ydych chi'n helpu bobl sydd ar daith ar hyn o bryd. Efo chydig offer, a mae'r teimlad cydweithredol yna yma, dydy. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod chdi'n... bod i wastad yn fwrlwm yma o bobl mewn ac allan yn... Oedd Pris Grael yma chydig wrthnos, beth efnos yn ôl yn ffilmio fideo ar gyfer un o cynnion o falle fel la. A nes i eitha selfishly bytio'n hyn i fewn iddo fo, mynd o dda, tri helpu fo'r gylio, math o beth. So, wedyn fanna, mae'r dau byd yn dod i gilydd yn berffaith. Yn hyfryd, da. Yn hyfryd, ie. Beth sa'ch chdi'n ddeud wrth rhywun sydd, ella yn stryglo yn ysgol, neu sydd â diddordeb mynd i'r byd theatr, byd technolegol. Sgyn ti gyngor, chos ti erbyn rwan yn rhywun dwi'n meddwl, mae bobl yn edrych i fyny iddo fo ac yn meddwl bod chdi hefyd yn ysbrydoliaeth fel wyt ti wedi cael yr mentoriaid na dros y blynyddoedd. A dwi'n siŵr, o nabod chdi a dy bersonoliaeth di, wyt ti yn rhywun fydd isio pasio dy wybodaeth ymlaen i bobl eraill. So, be fysa chdi'n dweud ydy'r cyngor mwyaf i rhywun sydd isio dod i mewn i'r ochr yma? Mae'n really hawdd dweud o, ond just cysylltu hefo pobl. Os ti'n gweld rhywun yn neud y job ti isio neud, dos ar ôl y person yna, da. Os dyn nhw eisiau cysylltu efo fi, efo Lewis, efo Gareth Bont, efo Cynnam y Cwilling, mae e-byst ni gyd ar wefannau ni gyd, a falle mae'r groeso unrhyw un just e-bostio ni'n mynd, even os dyn nhw just eisiau dod i fewn, ella os dyn nhw just yn rhywun, maen nhw'n gweld atha goleuo sain yn rhywbeth exciting, ond dyn nhw rhywbeth i cael trio fo, ac maen nhw just eisiau dod i fewn, a gweld fatha sut da ni'n mynd rownd i wneud o, a wedyn maen nhw'n gallu penderfynu wedyn, ella dydy hwnna ddim iddo fi ar diwedd dydd, neu ella bod o. Yn fama, mae'n groeso i rywun ddod yma a just cael diwrnod o setio goleuadau, creu bach o sain a falle os nhw isio. Ond hynna, dwi'n meddwl, ydy peth gorau, dwi'n meddwl, just cysylltu hefo y pobl sy'n neud y job ti isio. Pobl digon clen, fel. A dwi'n gwybod bod chdi yn siarad ar hyn o bryd, da ni'n trio datblygu dydan perthynas hefo... Efo coleg... Efo coleg... Llandrillo. Llandrillo, achos Coleg Menai Llandrillo? Coleg Llandrillo Menai, ie. So ma nhw hefo cwrs music tech, technoleg cerddoriaeth.
A wedyn, da ni wedi bod yn siarad am y posibilrwydd o cydweithio. Maen nhw fatha lefela gwahanol i'r cwrs, a wedyn yr lefel 4 yn y cwrs yna, da ni wedi bod yn siarad efo yr opsiynau bod na students yn dod i fama neu cael rhyw fath o hyfforddiant y fama, neu bod fi'n mynd draw iddyn nhw. Mae hwnna'n dal yn early days, ond dwi'n meddwl fyna stwff cool yn gallu dod allan o fanna. Yr ochr hyfforddi, da. Ie, edrych ymlaen i hwnna. Wel, Karen, oeddech chdi'n nerfus dod at ar y dechrau? Achos ti'n mynd gwneud dim byd fel hyn, dyna sydd yn amazing. Dwi dal yn crynu o ba. O na, ti ddim. Cos nes i ddeitha chdi do, oedd o mor nerfus ar y dechrau, nes i ddeud, syth fyddi di ateb y cwestiwn gyntaf fyddi di'n hollol ffain. As fi, o ddim eisiau chdi i boeni am ddim byd. Da ni'n gwybod bod yna gwestiynau wedi dy gyrraedd. O'n i'n gwybod fas yna rei. Mari Emlyn sydd y tu ôl i'r cyfrifiadur yn darllen... Fyddwch chi'n clywed hi, ond fyddwch chi'n mynd gweld hi. Fyddwch chi'n clywed hi, ond ddim wedi gweld hi. Dwi wedi rhedeg allan o ffôn, so... Mae ganddi wen fawr ar ei gwynaf, so dwi'n mwyn gwybod beth yw'r cwestiwn cyntaf ma'r. Un cwestiwn sydd wedi dod, actually, o ystyried dy fod i mor Na i gychwyn eto. O ystyried dy fod i mor brysur rhwng gwaith a'r gigio, be ti'n neud i ymlacio stroke switcho off? Ti'n mynd switcho off yn amlwg na gwyd? Dwi wedi cael logburn ar y ddiweddar. Yr un a fi. Da ni wedi bondio dros y logburn ysdo. Ie, dwi wedi cael hwnna'n gwylio hwnna'n ddosgu. Dwi wedi gweld lluniau na chdi mynd am dro ar dreitha. Ie, dwi'n joio mynd am dro a pan o'n i'n byw yn Penllyn, os o'n i'n cael cyfle mynd i fyny yr Eifl a mynydda yn Penllyn a falle. O'n i yn really joio yna hynna. Ond ie, anaml iawn mae hynna'n digwydd. Ie, wel ti... Ond mae just achos dwi yn joio neu beth dwi yn ei gymaint. Genuine. Ie. Ie, dy waith di ydy, danger di, ydy bob dim. A ti'n gallu... Mae'n ffordd o gymdeithasu hefyd, achos ti efo dy vet, so ti efo yr holl bobl sy'n licio ddim pethau. Dwi'n joio, bod fi'n gwneud gymaint o gigs, dwi'n dal yn joio mynd i wylio gigs. Mae'r gymaint o bandiau amazing o gwmpas rwan. Dwi'n teimlo dda fydda i fynd i unrhyw gig yng Nghymru a fyna definitely rhywbeth fydda'n joio yna. So, mae'n joio mynd i gigs a falle. Cwestiwn bach yn anheg, falle. Be di dy hoff band Cymraeg di? Neu dwi'n rhoi chdi mewn lle rili anifyr yn gofyn hynna. O na, ti'n bod, mae gennau hoff band Cymraeg Palenco. Ti'n gofyn Palenco? Yndw? Daf Owain. Ia. Mae'r album nath nhw'n neud, mae unrhyw beth mae Daf Owain yn neud, dwi'n automatically yn lyfio fo. Ond album Palenco, dwi'n obsessed efo. Ia. Ti'n gwybod be? Ia, rhywbeth hyn i fynd i dyrchu iddo fo ar ôl cyrraedd adra. Diolch am hwnna. Wel, Karen, mae wedi bod yn hollol hyfryd siarad efo chdi. Good egg, fel ydych chi. A dwi'n meddwl fydd yna lot wedi mwynhau yr sgwrs yna. Cofiwch hefyd, os ydych chi yn colli hon yn fyw, dydwch wrth bobl mi fydd i ar... Dwi'n gofyn i'r person technolegol. Nath ni gael bach o drafod, oedden ni wedi meddwl rhaid o'i fyny, yr un dwytha, oedden ni wedi meddwl rhaid o'i fyny ar Instagram, ond oedden ni wedi cael bach o draffath o fyna. So, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i rhaid o'i fyny ar YouTube. Na chdi, ia, cool. Cos da ni'n gwybod mewn gweithio fanna. Mae'r un dwytha ar YouTube o wan. So, da ni'n mynd i trio rhoi hwn i fyny ar Instagram. Os di o ddim yn gweithio, fydd o definitely ar YouTube. Ewch chi ffindio ni ar YouTube, so dydwch wrth bawb. A Car, mae wedi bod yn absolutely lovely cysgwrs. Ac achos bod gen i fi anwyd, dwi'n mysio rhoi hyg i chdi, ond dwi'n mynd i wneud, a dwi'n mynd i droi mhen i ffwrdd. Diolch, blodyn. Diolch i chi. Ac ymunwch efo ni wsos nesa, mis nesa.